No mu mai thinki ko nanya basire aba sani ba ko ta ga ya. Kwanya ko romu sike ka go che nyombe. Kon chirina tingo kongo chanaro sina bantu. Kono sai ba chire. Kere soko te imuka tata. Tatema imoka imoka taragara karibu. Mumromi no. Imoka. Yenda mutawali gai. Ocho kuna ko soka ega. Osie kege ite. Endo gutiganga tebi. Tatema genda. Karaenda. Ocho koreta basacha ba mujengo. Nayo kwagachu. Ose kwa kona bakora kana. Aye. Ngoko nyandikira rituko. Bakolo kwa. Ase na ikeire bono. Tulikwena na morembe nayo. Tulikwena na morembe. Umete shida obwato umuntu kana bakungu 20. Okay. Rituko ngochako gwaka chitabura ansa. Ngoko aka chifanta magete omwana oyo. Tukere na liora amani. Kiyoga nyita tankyoga. Umete problem ya ne. Wanchi to sere bita. No meto iningo ko sai no muno ko na ko. Mama nyamo kareki. Mabu. Wecha sere ko seninki na chira ko jengu ga iga ata to mumma to maeti ni. Chifamilia. Kimo mai. Tutaona na mai. Tutaona kwa hapa tutaona. Njokera na ribado. Mete to ngeti. Na mbona na akole mere. Tutaona. Tukonda kubokera yani ndimo ngogoita. Ndiga nyete sa. Ngoito koriesa itatumba. Nakono yo mwana sorengera tina basacha. Ofio. Netikangira nego cheska kunkanyore bado nelia. Agatoka gasini ni uko neji family mongo chengana na mjengo. Ono ngakolo. Kiya ko sere lyo murundi yo. Mbamanya imere. Inje tumanya ile ko yesu. Squeeze monto tamanya sogo chiwo chimoyochi. Okola ndibanyoro muntu kwa myo kimero ko. Mugaka kanande terene kiereri kaba. Na bota soma iboko re skuru. Anyoro kwa myake tunenera okoriege gasi. Usito kumanya no na kwa chimutu yakinda kore skuru. Na boko nyora na moriri usito anyora ni naindi. Mugaka bona arasali karero mumyoki tamai tukende yonse. Wa. Amatoka ya kunaka nya komboete yanya matoka ya nanya tariri lakini lero nta ketakote machuchi ni matoka ya lero nta ketakote machuchi ni ndo ya ngachi ya mawanga hasta makaribu matoka ya Mama na ira ni nandi filikuwa mekera byali. Ke gaki umwana wane gaki uya sana wakolire. Rende bona bana kwa mini umwana wane nyabeta no umwana omanyite byasara. Neta nani no bona natemere go. Dalinga nsukuru yo kana ari gukoira umanye. Nane no na manganye byasara bonta etumanye. Mono muna na kwige na dikwira kwa ndi gwakora. Ekogera no maite ngababe ekwende ekiombe muna na chitenge mukironi bona ndiko bangajerete. Iko na ande bono ngo comment ibinde zukia bese ni ngocha bano. Mama mente ibinde. Oire bisukali bigona na kwige ni umwana one. Ebige biga 100. Nebi binde nkomeka na biro byo. Na biro byo siringi 50. Ni buyo umwana one. No rocho bogi matamenyerete na bana ariko kolega bakanga kosomyo gakore university.
na chibesa ngana ntondera abana be kuno abana bali bagorende mbakoragira baragere mapera kare metigo aina mapera kwali togakini amasoma nengo ukoli masoma ago mobisa abango bwa ukintu kabarokita akabakorwa agakorwa kabisa bukaba abango bwa kobaregas eshide segotokera kai is gachemba mugambi eriogine ria kimobwate kenyoroga ige kenyoroge kirete eriogine ria mugambi moboli ndingo mai akomboli ngomboli wana injanyora shida ninki mate tinganje tikona gokwanere bina paraga mugambi nje karante ngo karakira nande ya maruna ukani utige tari aronyweta nkyonywet ni wotomo berobe nkyonywet mugambi tindanyu inke umugambi gaki musacho yo nchandire musacho yani ganchandite gekone umugambi musacho bokentu ko ogenda oroche mnachiraro marebiga abana tarukutikira no kene nyoma noncho kana njibika chikona mpaka na arosire mugambi ikire mbakumo bisago ndera abana mbali baye kaki mugambi timete na kyogo nkonya kimukwanire mobisa mugambi ari ana nyora jusiga chusi na nda tiko kwane gento na arora sina engabo na manyira ankyo minute gabo oyunke muntu kimta kuno kutara nene nzibueto mugambi na toko kwana ke no bana ngenere daretse kati ke imagine abana bainza tari ayoka musacho yego nchandire bakakona tiyo boremo tari kendo no tarbesera na shiringi angere kuroro oyimokire olyo kar kurangere na bakungu musacho kaki mugambi musacho na morageri kumusi oroche na musacho kiraya ndage tokire kiri mubwatera nete bana ndage tokire kare gweto mukungwa okwana iga kire gente kire oyo no mukungo mo stupid ni ya ngota ka role gento umukungwa okwana abantu munyora basubati abane mu makubatika gochya munyora abana bae mo pomwa gotika gochya abazaja mbali ngabate bugati abana bakurya abazaja mbali ngabate bugati abakungwa bayamu noyo bakurya bakungwa bwango ndengenda ya na I want to deal with you accordingly there there ndiri kweta Alo. Aye. Ndagete kineki. Naende mambe bunego ikachumatatu iga. Oche pa kobisi. Oyera montike. ayengo kongen Ayo motule. kini go kongen Omotule. ayengo kongen Kama nafundishwa Kwa nande naye. yako yegerigo mubero nango korosarika Ayo motule. Ndage tonga ngere chi yaga chi saini. kwani nyambe kire nakuchi mugambi ora kwani kuchana mwitana jamaa abangina bebiasara nabo bagokora iga naye ka muno omoremo ori gwasomere totarachi koiru korikwa igo ntagete tochikoba omong'ina bwa ebiasara koganyerete mini gwairi amang'ana ari gwasomere totaranyora emeremo bono nechi abukate echi chiite echi abukate nandi gokonya gwechi ogoteiya abanto ng'a improvement abukate tiyo nandi eraetani mokiabese nigochangotebe abukato okonyetangasa ari muna bona abantu munense yomire abantu negiteri bakoria abande bakwirira abana muno maeta abukato neritunda rigia rikwagacha omubere bwa abantu igonda geta abukato yegwiti ogwetia etageka kitayeka komiamina kobumboko tomaiti customer chikutoka uchimari gitemata omo nuri koyeka egiteri nomo maete onchoka ng'wari mongentere chibesa ngoleta ni kwegenete yanda bano karate kanga yokuru amabona ngyochi eta karate kuchangora iga ninchuko chababa ninchu mwana wana ninchuko tara yani karate kanga ara kubulia itangana kabisa na yokuru mama nilikwambia nilikuwa form nyingine hapo na kina demo komisho nilikwambia kina demo tena chinde klasi ya kina nyanga kiyo bege to chaga mama biasara abafani bana bale iga ngiko kwaro ama likobege isiko mama yange nyanga kiyo bege
Kwa ninge yanga yako. Njo kwara kia sabana banda bakabona bakukina bona bana basa kuyigo mfano nga nje mama nyabeto uri ukine kya bana bamasikanye kero kwa nendra yici kare atika tenena ba Ingi mama mati ati wasoli. Kwa ninge kwa ninge yako. Karua ake ninge yako. Kwenda kana mutabu atino ane tabi kwenda kabisa elekea nyumbani iko na tebete yange kubikuona nesigati entambe mune elia nyabeta talie bintebyo bekete bikona ante biko kausi toka kane tv me esitime imegwa etigwa tipasa ko koraga pocha konentre ibwa saba ngina ba mintoka mama biashara ba minto be nzi baba ngina ba biya bisi be baba ngina to goche chiro ga tu sige umwana atiko suka umwana goche gutwa Kenya roga go tole byanga byanta ine intuma ngino mo kusini ga kwege umwana lichiko umwana abeke yange ngale buya yange ntande naye yangu kanga nestima imane tigwa akausini ga koyenda go cyane Nyabeta